Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula-kula Habar Banua sabarataan, kaya apa habar bubuhan pian? Mudahan sihat tarus lah. Bujur banar. Batamuan pulang wan ulun Azizah wan jua Lani Wardana. Lani Nah, Wardana. Mengawani bubuhan pian di edisi Habar Banua kali ini, seperti biasa kita kayak biasa aja lah, kita akan bepanderan nantinya Bujur. Lawan narasumber nang luar biasa pada hari ini lah. Nah, mbah itu jua kita handak mahabarakan habar-habar nang terjadi semingguan ini di Banua Kalimantan Selatan jua lah, Lani lah. Amun kita bepandir masalah tadi budaya-budaya, Lani, di Kalimantan Selatan ini dasar liwar banyak banar lo. Salah satunya budaya sungai. Nah, dasar bujur, kita sebagai urang Banua, khususnya kota Banjarmasin, Jijah lah, Bujur banar. Itu terkenal lawan kota seribu sungai. Kota seribu sungai. Sudah pasti budaya kita berkaitan lawan pesungaian jua. Inggih, nah Lani dulu ketuju jua lah bakunyungan, Balumba batajun, bahari. Balumba lah, bajukungan, pokoknya nang takait-takait lawan sungai-sungai nang ada di sakitaran Banua, sakaliling Banua kita Bujur ngini lah. Banar. Nah, kaina handak kita kupas tuntas kaya itulah bahasanya wan narasumber kita nang spesial di akhir segmen kaina. Bujur banar. Tapi bubuhan pian jangan kemana-mana dahulu, kami handak mahabarakan dulu lah, Lani Nah, lah. Sebelum kita bapanderan lawan narasumber pada kali ini, Jah lah, kita handak mahabarakan dulu informasi nang terjadi di Banua kita. Dalam Habar Banua selengkapnya, ini dia Habar Banua, jangan supan Babahasa babahasa Banjar. Kula-kula Habar Banua, masih wan ulun Azizah wan Lani jua mangawani bubuhan pian di Ahad kamarian ngini di Habar Banua lah, Lani lah. Bubuhan pian badiam di muka TV buhan pian sambil memakan wadai, mawarung lah, Gorengan, mangawani kita mengupi jua lah. Inggih, bujur. Nah, kita handak mahabarakan informasi nang terjadi di Banua kita, Jijah lah, selama semingguan ini di Habar Banua kali ini. Nah, habar nang panambayan atau nang pertama kali ini, Jijah lah, ini ada habar mengenai gubernur nang mendukung ketahanan pangan di Kalimantan Selatan. Nah, jadi pemirsa lah, sebagai bentuk dukungan program Asta Cita Presiden menuju swasembada pangan, Gubernur Kalimantan Selatan Muhidin itu membawai satuan kerja perangkat daerah mendukung kegiatan gasan ketahanan pangan di Banua kita, Jijah ai. Nah, berikut informasi selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Gubernur Kalimantan Selatan Muhidin malihat parlunya usaha baimbai dalam mawujudakan swasembada pangan di daerah Kalimantan Selatan kalawan Satuan Kerja Perangkat Daerah, SKPD, Provinsi Kalimantan Selatan. Usaha baimbaian ngini manurut gubernur diwujudakan dalam pangulahan lahan pertanian sebanyak 300 hektar lahan, nang dibagiakan kalawan 42 SKPD di bawah pimpinan Sekda, dengan memakai peralatan ampun pemerintah provinsi dalam kegiatan pangolahan lahan. Hal ngini sajalan dengan putinsi lahan produktif ampun Kalimantan Selatan gasan ketahanan pangan nang gasan jadi asta cita. Nah, itu dia kula sabarataan habar nang pertama tadi. Inggih, berarti mengenai ketahanan pangan kaya itulah, dasar bujur liwar bagus banar gasan masyarakat jua lah, Ni lah. Nah, kula-kula kita baalih pulang ke habar nang selanjutnya. Ini jua bakaitan lawan pangan-pangan kita. Ini ada batanaman jagung baimbaian lah, Ni ai. Jadi batanaman jagung baimbaian ini digawi pulang di Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Nah, selain bubuhannya ini pananaman di situ lah, bubuhan petani jua dibari bantuan bibit wan alat gasan basamprot atawa sprayer. Wah, inggih, bagus. Jadi banar. Memudahkan banar nih, mensejahterakan para petani jua supaya lebih nyaman kaya itu. Nah, memproduksi apa nih ngarannya, bibit-bibit nang dibari. Bujur, ngini. Lebih efektif ya kalo. Inggih, bujur. Kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Batanam jagung nang dilaksanakan Polres Hulu Sungai Selatan di Desa Madang, Kecamatan Padang Batu ngini di atas lahan parhutanan sosial saluas 1,5 hektar wan merupakan kuartal katalu salawas 2025. Kagiatan ngini merupakan wujud kabarsamaan berbagai pihak dalam mendukung ketahanan pangan nasional, sekaligus mengimplementasiakan asta cita Presiden Republik Indonesia di bidang pertanian. Sebelum penanaman jagung digawi, bubuhan petani di lingkungan sekitar dibari bantuan bibit jagung wan herbisida serta sprayer nang dijulungi oleh Kapolres, Wakil Bupati, wan Ketua DPRD Hulu Sungai Selatan. Menurut Kapolres Hulu Sungai Selatan, AKBP Muhammad Yakin Rusdi, penanaman ngini diharapakan kawa membantu kesejahteraan masyarakat, marga kawa gasan menjaga stabilitas ekonomi wan sosial di daerah. Samantara ngitu, Wakil Bupati jua manyampaiakan, pamarintah daerah mendukung program ngini gasan wujud nyata gasan melaksanaakan program matan Presiden. Gasan Kabupaten Hulu Sungai Selatan, lahan nang ditanami jagung saluas 40 hiktar, nang di kuartal sabalumnya sudah berhasil katam sasuai target. Bahkan, gasan mamanfaatakan lahan nang ada, bubuhan petani jua batanam berbagai tanaman nang manghasilakan. Nah, itu dia habar nang kedua tadi, Jah lah, masih seputar penanaman jua ya. Penanaman jagung. Nah, kita lanjut ke habar nang ketiga, Jijah lah. Ini masih soal penanaman jua. Oh, nah, tapi nang apa tuh lah nih? Tapi ini di daerah Kota Banjarbaru, Jijah ai. Oh, nah, jadi informasinya, pemirsa atau kula-kula sabarataan lah, ini penguatan bahan makanan, polisi Banjarbaru itu menanam jagung pulang lawan petani di Kota Banjarbaru. Nah, buhan polisi ini memastiakan pananaman jagung manis ini pacangan tatarusan wan dikawal sampai baputik kena. Oh, jadi sampai musim panen kaina lah, nih lah, mudahan subur jua nih, pina banyak banar urang batanaman padi nih lah. Bujur, supaya ketahanan pangan makin bagus di banua kita. Bujur banar. Jadi informasi selengkapnya gasan buhan pian kula sabarataan. Gasan manguatakan bahan makanan di dairah, buhan pulisi lawan buhan patani maadaakan pananaman jagung manis baimbai di Banjarbaru. Gawian ngini marupakan sapalih gawian gotong royong pulisi wan masyarakat gasan manambahi bahan makanan Indunisia. Bawadah di tanah kabun Kalurahan Loktabat Selatan, Banjarbaru, pananaman jagung manis ngini digawi bubuhan pulisi lawan kalumpuk tani di situ. Pananaman jagung manis ngini pacangan tatarusan wan dikawal sampai baputik. Hasilnya diharapakan kawa manambah bahan makanan dairah wan jadi contoh panguatan panghasilan bidang partanian. Wakil Kepala Pulisi Banjarbaru, Kompol Letjen Simanjorang, mamadahakan kalau pulisi kada cuma datang manjaga kaamanan, tapi jua siap bagotong royong mambantu partanian nang baguna banar gasan masyarakat. Selain ngitu, Katua Kelompok Tani Subur Abadi, Burhanuddin mamadahakan, buhannya bauntung banar imbah dibantu buhan pulisi. Ngini kada cuma soal mananam, tapi jua samangat kakaluargaan gasan manambah bahan makanan. Pulisi Banjarbaru mamadahakan, bajanji pacangan tatarusan datang wan bagotong royong lawan masyarakat gasan manjaga kaamanan, tamasuk bidang bahan makanan nang jadi kaparluan nomor satu rakyat. Nah, kula sabarataan, sudah tiga informasi yang kami sampaikan gasan buhan pian. Setelah ini, habis ini, Jijah lah, kita masih menyampaikan banyak informasi di Habar Banua kali ini. Tetap bersama kami di Habar Banua, jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula sabarataan, masih lawan bubuhan kami badua di sini, Jijah lawan Lani di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Kita handak melanjutakan pulang, Lani lah, habar-habar nang handak kami sampaiakan gasan bubuhan pian pakai bahasa Banjar. Bujur banar. Jadi lamunnya kami ada tasalah-salah, ada tasulait, nah bubuhan pian ja bujurakan. Sama-sama belajar. Belajaran kita melestariakan bahasa Banjar. Nah, kula-kula, ini kan lagi musimnya minggu-minggu ngini urang-urang masukan sakulah. Tahun ajaran hanyar. Inggih, bujur banar, pas banar nih lawan habar nang sauting ngini. Ujarnya sakulah rakyat nih sudah mulai. Nah, acara ngitu baimbai lawan pamariksaan kasihatan wan tes awak gasan mamastiakan kasihatan awak wan jua kawarasan utak sabarataan calon murid. Kada kaleng-kaleng pamariksaannya. Inggih, bujur. Jadi sabalum bujuran belajar pulang memasuki tahun ajaran hanyar kaya itulah, diperiksa dulu kesehatannya, ya, supaya bagus muridnya, ya kalo. Bujur banar. Nah, kita itihi gin dulu lah habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Masa panganalan sakulah rakyat sudah dimulai. Panambayan diadaakan pamariksaan kasihatan awak wan kawarasan otak. Kapala Sakulah Rakyat 9 Kota Banjarbaru, Rifki Hakim, mamadahakan, pamariksaan kasihatan ngini batujuan gasan mamastiakan kaadaan awak wan kawarasan otak sabarataan calon murid nang pacangan balajar. Tim kasihatan nang ada, dokter wan parawat sudah siap di babarapa pos pamariksaan. Buhan murid hanyar rapi bajajar gasan maumpati bamacam-macam tes, mulai tes kapintaran, pamariksaan mata wan talinga, takanan darah, barat wan tinggi awak, makanan, ganal parut, wan golongan darah. Imbah ngitu, lalu tes awak bukah-bukah sejauh 1 pal 600 meter. Tes kakuatan awak ngini diadaakan gasan maukur kasihatan wan kakuatan buhan calon murid. Diharapakan imbah pamariksaan kasehatan wan tes bukah-bukah ngini, buhan murid kawa dikumpulakan sasuai lawan kaparluan saban murid supaya bujur-bujur pas wan kadada nang luput lagi. Nah, kula-kula habar banua sabarataan sudah kita itihi lah habarnya mengenai pemeriksaan di sakulah rakyat tadi. Bujur banar. Jadi seberataan calon murid itu diperiksa supaya bagus kena pas belajar. Bujur banar, lebih efektif jua kaya itu lah. Bujur. Nah, kita beralih atau lanjut ke habar berikutnya, Jijah lah, habar selanjutnya. Ini buhan pian tahu lah pemirsa. Nah, ini imbah Roy Rijali Anwar kada lagi menjabat, jabatan Sekretaris Daerah Provinsi Kalimantan Selatan itu akhirnya rasmi dijabat bakas Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Kalimantan Selatan, Syarifuddin. Nah, ini habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Jabatan Sekda Provinsi Kalimantan Selatan sudah lawas puang wan diisi ulih pejabat. Wahini akhirnya rasmi dijabat ulih Syarifuddin nang sabalumnya pejabat Sekda nang jua Kapala Dinas Pariwisata Kalimantan Selatan. Gubernur Kalimantan Selatan Muhyiddin managasakan, dengan taisinya jabatan Sekda diharapakan birokrasi pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan kawa labih baik dalam percapatan pembangunan dairah. Mangingat jabatan Sekda ngini liwar strategis dalam pemerintahan. Sementara Ketua DPRD Kalimantan Selatan, Supian HK, nang hadir wan membari salamat kalawan Sekda definitif jua menyampaiakan harapan supaya basinergi wan bamitra dengan DPRD gasan pembangunan dairah supaya kawa labih baik. Sahingga program pembangunan nang digagas kepala dairah terlaksana. Ketua DPRD jua managasakan, koordinasi dalam membangun dairah antara eksekutif wan legislatif harus batatarusan ditingkatakan. Marga manurutnya DPRD Kalimantan Selatan salawas ngini sudah bakomitmen gasan mandukung gubernur dalam marealisasiakan visi wan misi sasuai RPJMD Kalimantan Selatan. Nah, itu dia habarnya, pemirsa lah. Mudah-mudahan jabatan hanyar ini bisa membagusi benua kita pulang ya, seberataan. Inggih, supaya jalan jua berataan programnya gasan banua lah, Lani lah. Nah, kula-kula habar banua sabarataan, baalih pulang ke habar nang selanjutnya ngini. Semalam tu ulun ada jua melihat di sosial media, Lani ai. Nang mana ada talihat budaya, eh, budaya, nah, buaya, pulang ulun, buaya mancungul jar di sungai-sungai nang sakitar lawan pahumaan. Nah, ini viral semalam beberapa hari nang lalu. Rami banar orang memvideo buaya nang mencungul di pemukiman warga. Inggih, jadi buaya ngini batampai wan bacungul di beberapa sungai di Banjarmasin nang andakannya tu dasar bujur baparakan wan pamukiman. Nah, ini maulah warga katakutanan. Nah, wajar mah takutannya lo. Buaya becungul di daerah pemukiman warga. Nah, jadi ini matan data wan laporan warga nang masuk ke Animal Rescue Banjarmasin sampai baisukan tadi, pemirsa lah, tu tadapat lima ikung warga nang melaporakan di beberapa intangan bacungulnya buaya. Nah, salah sautingnya itu di Sungai Japri Jam-Jam, Banjarmasin. Nah, nang ini nang video nang ulun lihat samalam tu, Lani ai. Mudahan kada terjadi hal-hal nang kada diinginakan jua lah, Lani lah. Amin, ya. Kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Buaya nang bacangul tadi berhasil direkam salah saikung warga nang balalu baridar di media sosial. Hal ngini dikumpirmasi Ketua Tim Rescue Banjarmasin, Dokter Hewan Anang Dwi Jatmiko. Menurutnya, kemunculan buaya ngini sudah masuk ke pihaknya nang imbahnya ditindaklanjuti dengan menelusuri wan tatap bejagaan di titik nang dilaporkan. Salawas tahun 2025 sampai bulan Juli ngini, ada lima nang melaporakan terkait kemunculan buaya nang marasahakan warga di sekitar batang banyu. Menurut Anang, karusakan habitat alam menjadi sabab utama buaya bacari makanan sampai bamasuk ka wilayah pamukiman warga. Dokter Hiwan Anang Dwi Jatmiko mahimbau kalawan masyarakat supaya bahati-hati baaktivitas di batang banyu. Selain mahimbau kalawan masyarakat, Animal Rescue Banjarmasin jua maulah papan himbauan kawaspadaan marga bacangulnya reptil berbahaya ngini. Nah, kula-kula, itulah tadi habarnya mengenai buaya nang mancungul lah, Lani lah. Mudahan balalu aja, mudahan lakas diamanakan jua, lakas tatangkap lah. Lawan jua gasan warga di Banjarmasin, bahati-hati ya kalau jangan sampai asal becabur aja ya. Inggih, siapa tahu ada buaya kena. Sore-sore kakanakan mandian kaya itu, Lani lah. Nah, mudahan kadada lah hal-hal nang kada kita Mudahan bisa ditangani ke depannya ya kalau lah. Nah, kita beralih ke habar berikutnya, pemirsa lah atau kula sabarataan. Ini ada habar mengenai progres pembangunan Satuan Pelayanan Pamanuhan Gizi atau SPPG Polda Kalimantan Selatan yang sudah 97 persen. Nah, jadi pemirsa lah, operasionalnya itu masih mahadang pamanuhan perlengkapan wan jua panatapan relawan SPPG. Nah, berikut habar nang salangkapnya gasan buhan pian sabarataan. Pembangunan Satuan Palayanan Pamanuhan Gizi atawa SPPG ampun Polda Kalimantan Selatan manunjukakan parkambangan baik. Sampai awal Juli 2025, progres fisik wan sarana prasarana bangunan sudah mencapai 97 parsin. Wahini Polda Kalsel tinggal madang ka tahap barikutnya, yakni panatapan rekrutan patugas atawa rilawan nang cagar maisi pos palayanan ngini. Salain madang hasil, Polda Kalsel manggawi panyalasaian akhir wan malangkapi sarana pandukung. Kapolda Kalsel Irjen Pol Rosyanto Yudha Hermawan manyampaiakan, sampai wayah ini progres pembangunan sudah 97 parsin wan diharapakan kawa baoperasi bulan ngini gasan melayani masyarakat. SPPG nang dibangun di kawasan strategis Kota Banjarbaru ngini diharapakan menjadi pusat pelayanan terpadu dalam pamanuhan gizi masyarakat, khususnya gasan kelompok rantan nang kaya kakanakan wan babinian nang batianan. Total sebanyak 3.200 panerima manfaat nang cagar dilayani SPPG Polda Kalsel. Nah, itu dia pemirsa habar mengenai SPPG Polda Kalimantan Selatan nang habarnya sudah 97 persen. Mudahan lakas 100 persen supaya kawa jalan sampurna ya kalo. Bujur banar. Nah, kula-kula habar banua sabarataan, imbah ini masih ada lagi habar nang handak kami sampaiakan, tapi kita tahan dulu lagi lah. Ada nang handak lewat satumat. Jadi bubuhan pian tetap mangawani kami badua di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula sabarataan masih lawan bubuhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula Habar Banua sabarataan, kita nak melanjutakan pulang lah nih lah. Bujur. Habarnya sadikit lagi gasan bubuhan pian. Nah, kula lah semalam sabalum kakanakan masukan sekolah kan peraian lah nih lo. Iya, bujur. Inggih, jadi pas lim peraian ngini bajajal ujarnya pangunjung gasan piknik kula ai. Jadi wayah peraian sakolah itu digunaakan banyak kaluarga gasan piknikan. Nah, beberapa wadah piknik itu di beberapa daerah pun bajajal pangunjung. Nang kaya di Taman Alaska Kota Banjarbaru. Nah, salah satunya. Raminya piknikan lah. Inggih, bakunjangan kaya itu lah nih lah. Tuh bubuhan pian nang semalam peraian ke mana gerang? Boleh ai di komen jua di YouTube TVRI Kalimantan Selatan. Tapi kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Wayah peraian sekolah tahun ngini, basamangat banar masyarakat piknikan lawan kaluarga. Nang kaya wadah piknikan nang pengunjung bajajal, yaitu Taman Alaska di Banjarbaru. Saban hari dijajali pengunjung matan dalam wan luar kota. Jumlah pengunjung batambah banyak wayah musim peraian sekolah. Di wadah piknik ngini nampak banar babanyak. Mun wayah hari biasa, jumlah pengunjung labih kurang 400 urang. Pas 3 minggu tadi, babanyak jadi 1.000 urang saban harinya. Bamacam-macam mainan nang ada nang maulah bubuhan pengunjung jadi katuju wan nyanyat. Buhannya bapadah mamilih Taman Alaska marga tampat ngini manyanangakan wan pas gasan manambah karukunan lawan kaluarga. Masyarakat basamangat banar ka situ, pangalula Taman Alaska tatarusan bausaha supaya pangunjung marasa nyaman wan aman. Parayaan sekolah ngitu pun jadi kenangan gasan kaluarga, marasaakan waktu bakumpulan wayah suasana santai nang manyanangakan. Kula habar banua, itulah tadi habarnya mengenai rami banar keluarga bapiknikan lah nih lah. Iya. Ujarnya mun bahasa wahini itu healing atawa refreshing sebelum masukan sakulah. Bujur, memanfaatakan waktu liburan sekolah ya kalo, sebelum lawan turunan keluarga pulang jua. Sebelum menghadapi PR, tugas. Nah, itu liburan dulu. Langsung. Nah, kula sabarataan, kalau tadi informasi atau habar mengenai piknik ke wisata, kali ini habar nang berikutnya, Jijah, itu masih seputar wisata jua. Tapi ada acara nang luar biasa, Jijah. Nah, acara namanya napa ngitu? Tour de Loksado, Jijah, 2025. Jadi pemirsa kula sabarataan lah, itu beratus peserta matan berbagai provinsi di Indonesia itu badatang ke Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Nah, jadi sabarataan peserta itu nang hadir basapida matan Kota Banjarmasin ke acara Tour de Loksado 2025. Nah, berarti rami banar lah nih lah. Sok ulun ada melihat jua ini di story-story, tapi Umpat basapeda jua kah? Ih, kada pang ulun nah. Mungkin imbah inilah kita basapedaan jua ke Loksado lah. Mulai mana kaina kita. Nah, ini dia habar nang atau informasi yang selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. 461 pasarta Tour de Laksado 2025, hari Sabtu 12 Juli badatang ka pusat kota Kandangan, Kabupaten Hulu Sungai Selatan gasan baistirahat gasan melanjutakan perjalanan ka titik finish di Loksado. Kadatangan peserta sakitaran jam 14.30 WITA di lapangan Lambung Mangkurat Kandangan nang datang dibarii pamakan wan parawatan kasihatan marga saharianan di parjalanan matan titik nol Banjarmasin nang menjadi titik panambayan. Selain peserta matan nang ampun hajat, acara matan Dinas Pariwisata Provinsi Kalimantan Selatan ngini jua diumpati pasarta matan barbagai provinsi nang lain di Indonesia seperti Kalimantan Timur, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Barat, Nusa Tenggara Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Sulawesi Selatan, Daerah Istimewa Yogyakarta, wan Jakarta. Bahkan ada pasarta nang umurnya labih 60 tahun umpat kagiatan ngini. Imbah baistirahat salawas sajam, pasarta Tour de Laksado nang dilapas matan Jalan Ahmad Yani, Kota Kandangan ka Loksado ngini, ada tujuh kalas nang dilumbaakan seperti Junior U19, Man Elite 19 sampai 29 tahun, Master A 30 sampai 37 tahun, Master B 38 sampai 48 tahun, Master C 49 tahun ke atas, wan Women Open 14 tahun ke atas. Nah, itu dia kula sabarataan habar tentang pasarta dari berbagai provinsi itu ka Loksado, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Dasar baramian banar mulai Banjarmasin ka Loksado berapa jam gitu lah, Nila. Nah, itu uyuh tapi rami ya kalau. Uyuh tapi rami, apalagi pemandangannya di situ kada kalahnya. Tabayarkan. Tabayarkan nang kaya itu nah uyuhnya. Gin, nah, mbah ini mungkin kita habis menghabarakan, handak kaya jua kita bakunjangan ke situ lah, Nila. Bujur banar, bawisata pulang kita lah. Nah, habis nih kula sabarataan lah kita handak mahabarakan terkait informasi nang habarnya tukang kodak di Banjarbaru tuh lagi rami. Oh, nah, kenapa pulang, lagi naik daun kabarnya. Inggih, inggih, inggih. Kita akan informasikan setelah nang satu ini. Tetap bersama kami di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula Habar Banua, makasih banar bubuhan pian nang masih satia mangawani kami badua di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Karena mbah mahabarakan habar nang sadikit ngini lah, Nila, ya, kita handak baalih pulang ke segmen nang spesial. Tapi kita handak tahu dulu habar selanjutnya dari Lani. Nah, tadi masalah tukang kudak ya, kalau nang lagi rami di Kota Banjarbaru. Jadi habarnya kula sabarataan lah, ini dapat untung ratusan ribu rupiah. Tukang kodak di lapangan Murjani, Banjarbaru tambah dikatujui, Jijah ai. Nah, jadi warga nang handak bakodak disuruh bahias dulu nih, gasan tampil supaya tambah bungas hasil fotonya. Nah, berarti gasan foto profil, nang kaya itu lah, Nila. Iya, sambil bejalanan ke Banjarbaru ya kalau. Inggih, nah, itu. Kita itihi dulu pulang kodakannya nang sauting ini. Iya. Gasan bubuhan pian. Pas pangunjung rami nang datangan atawa baistirahat di lapangan Murjani Banjarbaru, ada tukang kodak atawa wahini disambat fotografer jalanan nang harat manarik pahatian. Basangu kodakan otomatis wan hasil kodakan bungas, buhannya bahasil mangumpulakan duit. Lawan haraga 5.000 sauting hasil kodakan, buhan tukang kodak ngini manawarakan jasa bakodak langsung jadi, langkap lawan setelan supaya babagus. Gedung Balai Kota Banjarbaru dijadiakan hiasan pamandangan, banyak warga nang katuju manarima buhan tukang kodak jalanan ngini. Buhannya marasa dibantu, kawa kulihi gambar kanangan nang bagus, kada lagi ka studio foto. Saurang warga, Andin Sam Ahmad, mamadaakan, maskipun tukang kodak jalanan inya marasa puas banar lawan hasilnya. Malahan inya marasa sing nyamanan lawan arahan baaksi. Saurang tukang kodak bangaran Ian Pratama mamadaakan, ada enam tukang kodak nang biasa siap mangodakakan di lapangan Murjani. Pangalaman sakit nyaman inya rasaakan wayah jadi tukang kodak jalanan ngini, matan kadada nang mau bakodak sampai sing banyakan nang minta kodakakan, tautama wayah hari Ahad. Tukang kodak jalanan di lapangan Murjani wahini kada hanya jadi kasukaan atawa hobi, tapi sudah jadi gawian nang lumayan, tautama wayah jaman canggih nang mautamakan hasil kodakan wan gambar. Pamarintah di situ diharapakan kawa mambantu gawian buhannya ngini supaya tatap ada wan tatarusan. Nah, kula sabarataan, itu dia habarnya tadi. Jadi gasan buhan pian nang mungkin atau lagi ke Banjarbaru ya kalo, ke Lapangan Murjani, siapa tahu dapat buhannya, bakudak aja. Nah, bakudak aja lah nih lah, kawa gasan stok foto bubuhan pian, gasan di rumah dipajang kaya itu lah, gunung-gunung kan dipajang. Bujur banar. Nah, kula habar banua, kada karasaan lah kita baalih pulang ke habar nang terakhir gasan bubuhan pian. Ini ada habarnya mengenai bahutang tu kadada riba gasan UMKM lah nih. Nah. Inggih, jadi programnya bagus banar lah nih lah. Jadi pemerintah Kabupaten Balangan itu secara resmi maadaakan hutang atau kredit usaha rakyat nang disingkat KUR, kula ai. Ditandai lawan panandatanganan perjanjian kerjasama lawan Bank Kalsel cabang Paringin. Nah, ini habar nang baik gasan UMKM di banua kita. Bujur banar, gasan bubuhan pian nang bausaha mungkin handak jua mancubai program nang sauting ini terkait dengan dana KUR tadi lah nih lah. Nah, bubuhan pian bisa maitihi habar nang sauting ini. Sanggam bausaha kada babunga atawa riba wan biaya administrasi atawa nang labih dikanal lawan sanggam babungas tahap katiga. Ngitu adalah bukti janji pamarintah Kabupatin Balangan gasan mambantu palaku usaha mikro, kacil wan manangah atawa disingkat UMKM. Kagiatan unggulan pamarintah Balangan ngini agar buhan UMKM di Balangan kada kakurangan pokok atawa modal wan jauh pada jebakan tukang riba atawa lintah darat. Wayah tahun 2025, pamarintah Kabupaten Balangan manyiapakan duit sabanyak 6 miliar 500 juta gasan kagiatan sanggam babungas ngini. Kagiatan sanggam babungas sudah bahasil salawas 2 tahun tadi, kadada nang tamandak bayar, sabarataan lunas, wan tabukti baguna banar gasan buhan UMKM. Kagiatan ngini manjadiakan Kabupaten Balangan sabagai kabupaten canggih di tingkat nasional. Bupati Balangan Abdul Hadi baharap kagiatan ngini tatap diadaakan supaya UMKM di daerah balakas maju wan manambah paningkatan panghasilan masyarakat. Saorang panerima pokok atawa modal, Siti Nur Jannatun Naim, bapadah basukur banar imbah dapat injaman ngini. Siti baharap kainanya injaman pokok atawa modal kawa babanyak supaya batambah banyak paminjam nang kawa marasaakan hasilnya. Manurut data, sanggam babungas ngitu sabutingan ngitu haja di Indonesia, nang bujur-bujur kadada riba wan kadada ongkos baurusan atawa administrasi. Nah, kula sabarataan, itu dia habar nang kami sampaikan gasan buhan pian sabarataan di Habar Banua kali ini, Jijah lah. Inggih, bujur banar. Mudahan kawa menerima anu updatean-updateannya nang kaya itu lah nih lah, Bertambah pulang up to date-nya. Inggih, supaya makin tahu lawan banua kita ini lagi apa aja gerang nang terjadi. Bujur banar. Nah, kula sabarataan, habis ini kita handak bapanderan lawan salah seorang narasumber nang luar biasa. Beliau seorang budayawan, kita handak membahas mengenai budaya sungai. Nah, bubuhan pian nang handak tahu kaya apa salangkapnya kami handak bakisahan, bapandiran. Ya. Jangan ke mana-mana, tetap mangawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula Habar Banua sabarataan, bubuhan pian masih mengawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nang kaya kami padahi di awal tadi, kita kedatangan narasumber nang handak babagi ilmu wan kisahnya gasan kita sabarataan. Nang ngarannya Kalimantan Selatan ngini banyak banar budayanya lah, salah satunya nang kada kawa lapas budaya sungainya. Nah, napang gerang budaya sungai ngitu, filosofinya, nilai-nilai kemasyarakatnya, menerapkannya kaya apa? Kita sudah kehadiran narasumber Bapak Humaidi, budayawan dari banua kita. Bujur banar, kita handak membahas soal budaya sungai lawan Bapak Humaidi, seorang budayawan. Nah, jadi selamat, Bapak, gimana kabarnya, Pak? Baik, alhamdulillah. Sehat, Pak, ya? Alhamdulillah sehat, Pak, ya. Kabar baik. Ya. Nah, Pak, sebelum kita membahas lebih dalam, Jijah lah, lebih jauh lagi nih tentang soal budaya sungai ini. Bujur. Kami nak tahu dulu nih, Pak, kira-kira budaya sungai ini sebujurnya ini apa maksudnya nih, Pak? Apakah budaya ada bentuknya atau gimana, Pak? Jadi dalam konsep keilmuan gitu ya, kan keilmuan itu budaya sungai itu budaya antara, ada budaya masyarakat pantai sebenarnya, ada budaya masyarakat pedalaman. Jadi budaya sungai itu budaya masyarakat yang maantara lah, antara masyarakat pedalaman dengan masyarakat pesisir gitu kan, pesisir. Jadi dia di tengah-tengah itu. Jadi kalau melihat karena Banjarmasin tuh penuh dengan anu ya, sungai gitu ya, sungai. tentu memproduksikan budaya gitu ya. Jadi kalau kita secara garis besar budaya Banjar itu melahirkan budaya sungai itu adalah hasil dari sinergi antara lingkungan yang penuh dengan perairan gitu ya, dengan agama, dengan juga sistem bubuhan. Nah, perpaduan itu yang melahirkan budaya sungai itu. Maka lahirlah budaya sungai. Budaya sungai ini akhirnya, Pak lah. Lalu kita ini kan disebut juga sebagai kota seribu sungai lah. Nah, itu Banjarmasin kota seribu sungai. Apakah bujuran 1000 nih, Pak? Atau kayak apa nih, Pak? Mungkin dulu bisa jadi 1000 sungai gitu ya, bisa jadi. Karena memang di samping sungai-sungai yang alamiah ada ya, seperti Sungai Martapura, Sungai Barito, dan lain-lain gitu ya. Ada sungai-sungai buatan. Buatan itu artinya memang dibuat, asalnya bukan sungai ya, mungkin daratan kemudian dibuat menjadi sungai. Tapi zaman itu mungkin namanya ketika sungai buatan tuh kada sungai ngarannya. Nah, ada sebutan sambatannya sendiri gitulah. Jadi umpamanya sungai buatan yang besar gitu ya, itu anjir ngarannya tuh. Nah, jadi anjir itu sungainya, tapi sungai buatan yang cukup besar, misalnya kita mengenal Anjir Kalampan, Anjir Balandean gitu ya, yang masih sisa sejarahnya itu. Lalu tahalus pada anjir tuh sungai buatan tuh handil ngarannya. Jadi sungai yang dibuat orang Banjar menuju ke daerah pesawahan atau ladang atau pehumaan gitulah. Nah, itu ngarannya handil. Lalu ada lebih kecil lagi dari handil tuh, ngarannya itu tatah gitu ya. Oh, iya. Tahu, iya, tatah. Dari sini tatah-tatahan, tatah belayung, tatah belayung. Kayak handil kan ada handil jatuh, handil bintangur, apa gitu ya. Nah, itu saya kira dulu sungai, artinya tuh sungai tapi yang lebih kecil dari handil. Lalu lebih kecil lagi dari tatah tuh ada. Ada lagi, Pak? Saka namanya tuh. Saka. Jadi ada Saka Permai kan. Ada Saka Permai. Lalu ada Saka Cina yang masih hidup, masih itu. Nah, itu kalau kita dari anu ya, dari laut menuju sungai itu ya. Tapi nanti ada sungai yang dari gunung. Itu lain lagi orang Banjar. Dari gunung kayak itu, Pak lah. Jadi kalau orang yang sungainya paling tinggi turun dari gunung tuh ngarannya Riam. Iya, Riam. Riam, ya. Riam kanan, Riam kiri gitu ya. Iya, Riam kiwa. Lalu ke bawah sedikit, nah itu Guntung ngarannya. Oh. Guntung itu sungai soalnya, sungai tapi di atas gunung. Inggih, inggih. Tapi tidak lebih tinggi daripada Riam. Kayak Guntung Manggis. Ya, Guntung Manggis. Nah, Guntung Papuyu gitu ya, nah, umpamanya. Nah, itu sebenarnya sungai dulu itu. Sungai yang ada di gunung gitu ya. Turun sedikit lagi namanya Lok. Nah, itu Lok Tabat, Lok Paikat, Lok Tabat, Lok Baintan. Lok Paintan ya. Nah. Oh, jadi dikira tuh nama-nama daerah yang emang tetap warga. Ada makna filosofinya, kayak itulah. Iya, hanyar tahu jua. Iya. Kita hanyar tahu jua nah, Pak. Lalu lebih kecil lagi di bawah Lok itu kalau di daerah yang turunan sungai itu ngarannya Antasan. Jadi Martapura itu ada Antasan Bon anu ya. Inggih. Antasan Senor gitu ya, macam-macam tuh. Itu yang sisa-sisa mungkin sejarah yang masih yang kita kira itu daerah ya. Inggih, bujur ya. Luar biasa. Memang dulu nama-nama daerah juga memang berdasarkan anu ya, sungai, nama-nama sungai itu kadang-kadang. Nah, makanya ada istilah sei gitu ya. Sei itu sebenarnya miripnya sungai juga, bukan singkatan ya. Sei itu adaptasi bahasa Cina yang kemudian jadi bahasa Banjar. Oh, Sei Jingah gitu ya. Sei Jingah. Berarti itu Sei Lulut. Sei Lulut, ya, bukan singkatan. Memang sungai ya, Pak ya? Sungai artinya. Tapi dari bahasa Cina. Bahasa Cina yang diadaptasi menjadi Banjar. Anak muda nih, Pak, singkatan. Singkatan, ini kayak sei. Kolar menulis kah ya lo? Iya, sei aja. Jadi biasanya kan kayak Sungai Andai, gitu, tapi disambatnya sungai kayak itu nah. Sei Baru dulu kan. Nah, Iya. Itu sebenarnya sungai. Tapi dari kata bahasa Cina yang kemudian diadaptasi oleh bahasa Banjar. Jadi kan bahasa Cina itu cai kan. Inggih. Cai. Kalau di Cirebon itu kan di Jawa Barat jadi ci gitu ya. Inggih, ya. Nah, di kita ini jadi sei. Oh, Sei. Itu awal mulanya. Ya, awal mulanya. Nah, ini informasi nang penting jua gasan kula sabarataan lah sekalinya lah. Jadi kayak nama-nama Lok Baintan, ada Riam, ada Tatah-tatahan tadi sekali itu. Iya, itu istilah-istilah sungai yang diadaptasi menjadi nama daerah di zaman sekarang. Bujur banar. Tapi ini, Pak, perkembangan mengenal budaya sungai di zaman sekarang ini, Pak lah, di zaman wahini nih, Pak lah. Anak muda kira-kira seberapa peduli, Pak, menurut Bapak nih, Pak? Dengan budaya sungai kita. Bujur. Ya, saya kira memang karena sudah terjadi perubahan lah. Perubahan ini termasuk besar kalau dalam kebudayaan. termasuk kegoncangan budaya gitu ya. Ketika peralihan antara budaya sungai ke budaya daratan, terjadi kegoncangan. Jadi memang lalu disorientasi kan masyarakat yang baru ini. Dulu banyak contohnya yang masuk disorientasi itu orang yang sekitar sungai itu supan bepadah kada bisa bekunyung tuh. Bujur. Inggih, bujur. Rumah di pinggir sungai. Rumah di pinggir sungai tapi kada bisa bekunyung jar. Nah, wahini kan kada jadi soal lagi kan. Nah, kada apa-apa modelnya tuh nah. Kalau merasa hina kada bisa bekunyung, dulu orang Banjar merasa hina kalau disambat kada bisa bekunyung. Inggih, lain orang Banjar jar punya kada bisa bekunyung malah. Inggih, karena dasar bujur berdampingan hidup nih lawan sungai. Nah, mungkin karena kita nih kada kawa lapas jua dari budaya sungai ini, wan kita hidup berdampingan jua, boleh lah Pa pian apa ja gerang contoh dari budaya sungai ini yang mungkin kayak bubuhan ini kada tahu ternyata bubuhan ini sudah melakukan budaya sungai kayak gitu. Nah, jadi banyak kan dalam sistem budaya itu kan ada tujuh ya, tujuh sistem kebudayaan itu ya. Ada sistem kepercayaan, ada sistem pengetahuan, ada sistem adat istiadat, ada sistem kebudayaan, kan lah. Nah, ada agama gitu ya. Jadi sistem kepercayaan dulu ya. Ini produk budaya sungai itu ya. Ketika kita punya budaya sungai, itu ada sistem-sistem kepercayaan yang terkait dengan wilayah sungai itu. Banyak kan yang paling kesohor ya kita di Banjar ini percaya terhadap Nabi Khidir gitu ya. Itu seorang nabi yang dikatakan itu abadi dia gitu ya. Karena pernah minum maul hayat namanya itu. Atau ainul hayat, minum air keabadian gitu ya. Nah, maka dia menjadi abadi gitu Nabi Khidir itu. Bahkan orang Banjar mesti kenal nama aslinya gitu ya. Khidir bin Makan bin apa gitu ya sampai. Nah, itu dipercaya bahwa Nabi Khidir itu penguasa perairan gitu ya. Jadi kalau orang ingin memperoleh anu ya, memperoleh ikan banyak atau di mana tempat-tempat ikan yang dia mesti ada kontak dengan Nabi Khidir. Cara apa? Itu salah satu dalam sistem kepercayaan orang Banjar ya. Selain mereka percaya rukun iman, rukun Islam. Nah, mereka juga percaya seperti itu. Walaupun di tempat lain ada juga kepercayaan itu ya. Lalu ada kepercayaan terhadap anu ya, Junjung Buih kan orang lupa. Nah, ini rancak terkenal banar di Banua, Pa. Jadi Junjung Buih itu samping dia tokoh sejarah gitu ya. Dia termasuk raja pertama dari kerajaan Negara Dipa di Amuntai. Dia juga dikenal sebagai sebenarnya dari silsilah tuh ya. Katanya dia itu anak Nabi Khidir. Jadi Empu Jatmika itu punya istri, punya ading gitu ya, perempuan. Lalu dikawin oleh Nabi Khidir, lalu melahirkan Junjung Buih itu. Nah, maka Junjung Buih ini juga di dalam dunia mitos Banjar itu ya, termasuk penguasa bawah gitu ya. Penguasa bawah. Jadi selain Nabi Khidir itu penguasa bawah yang sistem kepercayaan orang Banjar itu adalah istilahnya tuh Junjung Buih. Jadi Junjung Buih ini penguasa juga di bagian sungai ya, tapi dia model berwenang menyimpan harta karun yang di sungai itu. Makanya dulu kalau ingat bubuhan ikam bahari itu ada penyalaman profesinya lah. Inggih. Nah, penyalaman tuh mesti dia ketika ingin menyelam tuh malah ritual untuk Junjung Buih itu. Dulu tuh minta izin ibaratnya, Pak. Ya, minta izin bahasanya gitu ya, ada ritualnya. Ya, selamat bisa mendapatkan itu kan, nah, biasanya. Supaya dijagaakan. Iya, jagakan itu. Nah, itu kan katanya disebar itu bunga mawar sekitar jukungnya handak menyalam tuh nah. Nah, menyalam. Cuma profesi itu kan hilang ketika budaya sungai itu nggak ada lagi ya. Berkurang lah ya. Ya. Entah ada nggak, kada tahu lagi. Sekarang yang profesi penyalaman tuh dulu masuk lumayan lah kalau kita gugur galang kah, utas, minta jasa mereka aja kan. Menyalami kada ada lagi, datang lagi. Inggih, nang hakun menyelam untuk menemuakan barang ke bawah rumahan gitu. Dan mereka kan profesional tuh kan. Lama sekali mana, kadang-kadang kayak iwak aja lagi. Iya. Oh iya, menyalamnya tuh apalagi sungai kita kan kada yang anu melihat ke bawah kayak itu malah. Nah, itu salah satu ya, salah satu produk budaya sungai itu ya. Dari sistem kepercayaan. Lalu dari sistem pengetahuan. Nah, tadi yang dengan mengolah sungai buatan tadi kan, itu kan karena ada sungai kan, budaya sungai itu. Lalu mereka bisa membuat sungai-sungai buatan itu dengan teknologi yang sederhana. Sundak ngarannya tuh bahasa Banjarnya. Sundak itu modelnya tuh kayak orang menabuk kuburan tuh nah, ada kalo. Nah, Oh, iya, mengaruk, Pak. Nang menggali kubur ada kalo. Oh, iya, kalau kita menyambat linggis kah? Iya, iya. Nah, itu dulu ngarannya sundak. Itu bisa terbuat dari ulin, kayu ulin ya, anunya tuh bisa juga dari besi. Sederhana kan, dengan alat itu bisa membuat sungai. Membuat anjir, membuat handil, membuat tatah itu kan. Nah, ya. Jadi itu malah teknologi sederhana. Makanya menurut orang Belanda gitu, sarjana Belanda, orang Banjar tuh dengan situasi lingkungan alam sungainya itu, itu membuat dia mereka cerdas gitu ya. Jadi kepintaran mereka dipelajari oleh Belanda. Sehingga Belanda itu kenapa sekarang terkenal ya, ahli membuat jembatan, membuat beram gitu ya. Itu karena belajar dengan orang tuha Banjar dulu. Nah, jadi kan dengan mereka budaya sungai seperti itu kan, membuat rumah pun kan luar biasa dengan pengetahuan sungainya itu kan. Nah, apalagi kalau rumah-rumah adat yang kita lihat ya, rumah panggung tuh ya. Itu kalau dinilai dari arsitektur tuh luar biasa pengetahuannya tuh. Itu sistem pengetahuan ya, yang produk dari budaya sungai itu. Itu produknya, Pak. Ya, contohnya. Contohnya kan produk sampai budaya. Kawa orang kita ini nah membangun di atas sungai, di lahan basah, iya, kayak itu, Pak lah. Iya, bisa membuat pondasi itu kan, luar biasa. Itu ngarannya dulu carucuk lah. Jadi siring-siring di pinggir banyu itu, kalau orang Banjar bahari itu kada pakai beram yang kayak siring semen itu. Nggih, iya. Itu kada ramah lingkungan. Inggih, pakai apa, Pak, orang bahari? Sebenarnya carucuk. Carucuk tuh modelnya tuh ulin kan. Inggih. Tapi berapa ya, berkombinasi dengan pohon-pohon pesisir yang tahan anu ya, tahan menahan tanah di, iya, kayak rambai, pohon gayam, pohon bijai gitu ya. Saya nggak tahu lagi yang banyak sekarang pohon-pohon yang tepian sungai itu sudah hampir musnah gitu ya. Kayak yang saya tahu tuh jaruju dulu kan, kenal kan, sampai jadi pantun. Nggih. Nah, sekarang tuh hampir tidak terlihat lagi. Itu kan tumbuhan sungai itu, yang tepian-tepian sungai. Rambai kan sekarang sudah anu juga ya. Nggih, rambai jarang. Sudah jarang. Bahari ada aja larut di sungai. Iya, iya. Rambai, ya. Nah, itu tuh. Jadi nah, belum lagi sistem pengetahuan yang lain kan mengenai tentang kayak apa lalu orang Banjar dengan budaya sungai itu melahirkan mereka bisa membuat teknologi pelayaran gitu ya, seperti jukung gitu ya. Jukung itu macam-macam kan, ada jukung sodor, ada jukung apa lagi ya? Tambangan. Tambangan, jukung tiung gitu. Nggih, macam-macam jenisnya. Macam-macam jenisnya ada. Nah, itu dari pengetahuan atas dorongan budaya sungai itu. Kalau melihat teknologi itu kan jarangnya kita orang Banjar sini tidak meneliti lah. Masa orang, malah orang Perancis yang meneliti itu. Di daerah Segara dengan apa di pulau yang ada di daerah. Kita malah kada sadar. Iya, di Alalak itu maulahnya. Nah, itu pakai kayunya tahu itu kan. Jadi macam-macam melahirkan itu. Belum lagi di Negara tuh ya. Di Negara tuh luar biasa macam-macam yang terkait dengan sungai ini, banyak sekali mereka bikin gitu ya. Masuk kapal besar gitu ya. Kapal besar. Bahkan kapal kita dulu perahu itu menurut cerita ya, perahunya orang Banjar itu lebih tinggi teknologinya daripada perahu Cina dulu tuh. Oh, lebih harat buhan Iya, kita harat. Maulah jua. Ya, jadi dalam sebuah anu ya, sebuah naskah kuno itu ketika ramai perdagangan di anu ya, di Jawa tuh, di pesisir-pesisir itu. Itu perahunya orang Banjar itu atau orang Kalimantan lah secara umum. Itu kalau menurut anu, Cina tuh hanya 60 sampai 80 meter gitu ya besarnya itu, panjangnya gitu ya. Kemudian kalau yang di Kalimantan 80 sampai 100. Nah, kemudian mereka juga banyak sekali datang di anu ya, di meramaikan pantai-pantai perdagangan di Gresik, di Banten gitu dulu ya. Nah, yang anehnya lagi ketika mereka menambatkan perahu itu, kada seperti orang Cina kan betimpai tali macam-macam. Nggih, iya. Langsung tajun Heeh, langsung, iya. Nah, makanya waktu itu orang Cina, orang masyarakat dahulu menyambat orang Kalimantan itu orang Baruna gitu ya, Baruna gitu. Apa Baruna itu? Baruna itu artinya dewa air gitu ya. Baruna. Kerennya kita lah. Iya. Saking terbiasa lawan sungainya, iya, malah. Sungai. Si pedatuan kita ini sekalinya orang dewa-dewa air. Iya, hanyar tahu juga. Nah, dari Baruna tuh lah jadi Borneo istilahnya kan. Jadi Brunei. Ada pula. Iya, itu istilah-istilah yang dulu kita, iya, yang anak muda tahunya zaman sekarang aja, iya. Jijah lah. Luar biasa banar lah nih lah. Jadi budayanya tinggi. Bahkan kan sampai perahu kita tuh yang negara ini sampai ke Madagaskar kan. Iya, inggih. Terakhir penelitian tuh kan DNA-nya orang Madagaskar tuh sungguhnya. Inggih, bujur, Pak. DNA-nya orang Kalimantan. Konten jua mengenai Madagaskar ini. Dasar bujur ada urang Banjar nih kan, karena ngarannya pelaut, Pak lah, ke mana-mana jadi tasabar kaya itu, Pak. Bujur banar. Ini, Pak, kita memandirakan masalah budaya sungai nih, Pak lah. Tadi contoh produknya tadi ada, Pak lah. Nah, sekarang kan kami anak muda juga tahu nih bahwa di Banjarmasin jua rami, kayak misalnya ada rumah yang di sungai itu rumah lanting. Terus ada pasar yang di sungai itu pasar terapung. Pasar terapung. Nah, apakah ini menjadi contoh bagian dari budaya sungai jua kah, Pak? Atau bukan ya, Pak? Iya, budaya sungai dulu tuh. Bahkan budaya sungai itu kalau kamu tahu, saya pernah mengalami gitu ya. Ya, ada paman acil tuh nah, rumahnya di pinggir Sungai Martapura kan. Inggih. Dahulu pasar tuh bejalan, pasarnya pasar bejalan, jukung tuh bejalan ke rumah-rumah menawari. Oh. Jadi kita mengiau aja tinggal. Nah. Inggih. Bahari itu, Pak lah. Oh, bahari itu berarti disebutnya dagang tuh dagang, dagang pakai perahu, ya, pakai bejukung. Makanya ada jukung khusus bedagang. Inggih, inggih. Ada jukung gasan mewadai warung kan, lalu macam-macam itu. Nah, kayak inilah, Pak, bentukannya, Pak, jukungnya, Pak. Bisa jadi, Bang, banyak. Ada contohnya langsung, Pak. Iya, ada contohnya langsung. Oke, jadi itu dasar bujur bagian dari budaya sungai. Iya, kalau rumah lanting nih, Pak? Ya, rumah lanting itu kan termasuk sebenarnya kan budaya yang cukup anu ya, luar biasa untuk di wilayah sungai kan. Kan selain lanting itu kan ada hanya pakai batang, lalu pakai durum anu ya kan, orang maulah kapal di bawahnya. Ada yang pakai bambu tuh kan, yang paring ya kita menyambat tuh. Nah, itu sayang sekali kalau sekarang tuh sudah hampir tidak ada gitu ya. Padahal itu bisa dikembangkan seperti saya bilang tadi, kalau masyarakat Banjar ini dinamis dalam mengembangkan budaya sungai itu, itu kita bisa jadi kota Venesia gitu ya. Bahkan ada orang menyebut Banjarmasin ini sebagai sepenggal surga yang dianugerahkan Tuhan gitu ya. Nah, karena kan di firman Tuhan nih orang agama ya, jadinya pendeta agama juga. Di surah Al-Bayyinah itu kan, innalladzina amanu wa amilus solihati jaza, apa ya? Wa amilus solihati jazauhum, khairul bariyah, jazauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Bahwa orang-orang yang soleh, yang mukmin itu nanti dia akan mendapat balasan Tuhan di surga yang di bawah surga mengalir air ya. Di bawahnya gitu ya, air yang jernih macam-macam ya. Nah, ada yang mengatakan seperti itu. Sebenarnya kita itu, bahkan ada kan beberapa sungai yang disebut itu sebenarnya sungainya itu sumbernya di surga gitu ya. Seperti misalnya di daerah Irak tuh ada Sungai Tigris dan sungai apa lagi ya, Efrat gitu ya. Lalu Sungai Nil. Nah, itu disebut Sungai Ganggal gitu di India juga. Nah, itu. Nah, sebenarnya kita ini juga sebenarnya luar biasa, hampir melebihi dari daerah-daerah negara-negara yang terkenal itu ya. Bisa bersanding. Jumlah sungainya ya, bisa kalau betul-betul dikelola bisa lah gitu. Apalagi kan sekarang kalau ukurannya anu ya, soal mempertahankan eksistensi Kalsel itu, kalau tidak, menurut aku tuh lah, kalau tidak membuat sungai baru lagi, memfungsikan yang lama gitu ya, menambah sungai baru. Ada ramalan itu kan sekitar tahun 2040 tuh akan tenggelam ya. Karena kita kan sudah di bawah laut ya. Sebenarnya orang dulu tuh kenapa cerdas itu ya dengan membuat sungai-sungai buatan itu untuk menghindari banjir. Nah, sekarang kan banyak sungai-sungai itu disfungsional gitu ya. Karena diganti dengan perumahan, dengan pertokoan gitu, dengan pasar macam-macam tuh. Nah, jadi yang tersisa tuh cuma sedikit sekali gitu ya, hampir tidak bisa mungkin menahan ya. Perhitungannya tuh kan sekarang tuh ada hujan kita setiap tahun tuh makinan ya, makin banyak jumlah anunya ya. Inggih, curah hujannya. Curah hujannya. Kemudian pasang laut tuh tiap tahun tuh naik. Inggih, apalagi awal tahun. Ya, ya. Lalu proses pendangkalan di sungai-sungai kita lagi. Apalagi sungainya itu kan banyak yang dipersempit kan, dikerdilkan gitu. Walaupun ingin dikembalikan tapi menyempit gitu ya. Yang asalnya 3 meter, 5 meter kan cuma jadi 2 meter macam. Nah, saya kira itu harus anu ya, diantisipasi jangan sampai sungai-sungai yang masih fungsional itu dikerdilkan. Justru mestinya sungai-sungai yang dianggap sekarang sudah mati itu dihidupkan kembali. Dikelola lagi. Difungsional. Inggih. Bahkan menurut ahli lingkungan tuh ya harus menambah lagi, bikin kanal-kanal baru untuk di Kalimantan Selatan. Inggih, seperti Pasar Terapung ini, Pak lah. Iya, kanal-kanal baru tuh bisa sungai-sungai yang mungkin kalau saya ingat tuh di anu ya, di Kalteng tuh bagus dia mengelola perumahan tuh ya. Jadi bukan membangun drainasenya itu langsung model sungai dibuat. Jadi di tepian-tepian sungai ini rumah-rumahnya tuh. Jadi hasil tabukan dari sungai-sungai yang itu tuh dijadikan tanah di tepiannya. Iya. Jadi sebenarnya kita ini bisa bersaing, bahkan bersanding Pak lah dengan negara-negara luar asalkan dikelola sungainya. Iya, gitu, sungainya dikelola. Terutama budaya sungai tadi Pak lah yang bisa menambah kemajuan banua juga sebenarnya. Nah, jelas dulu kan, kalau dulu kan sungai memang menjadi hampir kebutuhan kehidupan sehari-hari dulu ya. Jadi umpamanya dulu tuh orang berjualan kan, berdagang tuh. Nah, itu di sungai lah. Lalu orang mencari ikan di sungai. Ikannya macam-macam dulu kan. Nah, sekarang sudah anu sungainya itu kan sedikit sekali ada anunya tuh. Kita ini menurut yang anu terakhir ini ya, Sungai Barito kita itu yang kan separuhnya di Kalteng ya. Di kitanya ini yang itu sudah mengalami polusi. Polusinya tuh karena E. coli. E. coli itu tinja manusia. Oh, inggih, inggih. Saking banyaknya tinja manusia tuh kada kawa lagi menampung lah. Nah. Nah, iya tuh, bahari kan kita sungai itu kan ibaratnya ya berasih banar lah ibaratnya, malah kawa gasan baudu gitu, malah macam-macam. Iwak banyak, Iwak banyak. Ditamuakan. Bahkan nang istilah tinja kita tuh ada iwak nang memakan kan. Ada. Nah, wahini kada ada lagi iwak nang itu tuh. Inggih. Karena kada nang hidup lagi iwaknya. Iya, malah karena mungkin keracunan kan, atau tinja kita ini sudah beracun bagi mereka. Oh, jadi sebujurnya malah di zaman wahini itu sungai kita tuh sebenarnya kurang terawat Pak lah. Iya, kurang terawat. Oleh aktivitas kita di zaman wahini gitu malah. Bahkan dulu pernah jua mendengar sebenarnya perumahan orang Banjar nih, kula seberataan lah, itu sebujurnya bahari itu menghadap ke sungai, Pak. Iya, betul. Sebelum di zaman wahini itu menghadap ke jalanan di jalan. Itu bujur lah, Pak, kira-kira. Betul. Berarti yang berbanjar-banjar itu ya, Pak? Iya, ini sudah berbalik malah ke jalanan gitu. Kalau kita susur sungai kan masih ada sisa-sisa yang seperti itu kan. Iya. Itu kenapa, Pak? Alasannya apa jadi perkembangannya berubah gitu, Pak? Ya, karena kita orientasinya ke daratan tadi, tidak ingin mengembangkan sungai gitu ya, padahal bisa gitu loh. Bolehlah kita sekarang ini daratan sudah ya, tapi jangan dilupakan budaya sungai itu. Umpamanya sekarang kan ketika kemacetan seperti ini, sungguhnya lalu lintas sungai itu bisa menjadi lancar, Pak lah. Ya, maksudnya bisa menjadi alternatif. Bujur, ya, iya, untuk menghadapi itu. Apalagi kalau ke pedalaman-pedalaman kan kita masih membutuhkan anu kan. Inggih. Inggih, masih perlu bajukung jua. Iya, jukung ya, macam-macam. Merah di sungai ya kalau. Iya. Rami banar pang mun banua kita nih, kayak jadi transfer apa, transportasi jua. Budaya sungai tadi dikembangkan lagi. Menghidupkan budaya sungai pulang. Sebujur. Tapi kami nih, Pak, kira-kira sebagai anak muda nih, Pak, terutama anak muda di banua, anak yang buhan panuman nih nah, Pak. Inggih, bujur. Supaya kami ini tetap tahu lawan budaya sungai, lawan jua bisa melestariakan, menjaga jua, bahkan mengangkat jijah lah. Inggih, itu kayak apa caranya menurut pian, Mungkin harapan pian jua, Pak, gasan kami-kami nang anum ini. Saya kira sekarang memang anu ya, dengan teknologi baru kayak online gitu ya. Sosial media. Nah, jadi ya, jadi model produk budaya sungai itu yang ada yang mungkin kita tidak bisa membayangkan ya. Nah, itu harus model di anu ya, dibuat film atau dibuat video gitu ya, disebarkan gitu. Kemudian sejak dini anak-anak tuh sudah dianukan ya, dipadahi, diberikan pelajaran tentang budaya sungai itu dari awal. Jadi tentang tadi kan bahasa Banjar juga, bahasa Banjar itu kan sebenarnya ada tiga jenis ya. Ada bahasa kitab ya kan, ada bahasa surat menyurat, ada bahasa nang sehari-hari. Kita ini kan hanya sehari-hari ini aja kan. Maka nang sehari-hari ini kada kawa dijadikan bahasa ilmiah. Nah, sebenarnya yang bahasa ilmiahnya orang Banjar tuh bahasa kitab itu, yang Arab Melayu tuh nah. Nah, itu sebenarnya yang bisa diilmiahkan. Harus dipadahi jua. Ya, ya. Jadi orang dulu produk pengetahuan agama gitu ya, dari orang Banjar, ulama Banjar dulu kan itu ada di kitab-kitab Arab Melayu itu, kayak Perukunan. Itu kan hasil budaya Banjar tuh kan, tapi dari istilah ilmu agama lah gitu ya. Nah, lalu ada Sabilal Muhtadin. Nah, itu harus sebenarnya mengetahui orang anak-anak muda Banjar itu. Kitab-kitab beliau dipelajari. Nah, tapi kan kita Persoalannya kada tahu kadang-kadang huruf Arab Melayu tuh. Nah, itulah tugas anak Kita berataan. Panuman, buhan banua, ya, buhan nang anum nih nah, ya, yang masih wigas-wigas, pala nang masih gercep, sat set sat set main sosial media. Jangan sampai kita kalah lawan sidin. Nah, mungkin sudah mulai bahari jua. Iya, tahu. Supaya ini mawarisakan gasan kita jua kayak itu. Supaya tetap ada cerita gasan anak cucu kita kena lah. Ini kan yang soal anu aja ya, seperti Arsad Banjar ini bisa lah tokoh budaya Banjar dulu ya. Dia kan melahirkan kitab yang tingkatnya internasional gitu ya. Itu yang ahli tentang hukum Islamnya Arsad Al-Banjari itu bukan orang kita. Oh, orang luar. Orang Malaysia. Iya, malah orang Malaysia ya, Pak ya. Itu tugas kita seberataan. Inggih, jangan kalah jua kita lah, Nila. Mbah ini jua kita harus sama-sama tahu lawan banua kita, khususnya budaya sungai kita. Nah, ini kalau kita memandirakan masalah budaya sungai itu panjang banget. Ini kada cukup 1 jam malah, cukup 2 jam. Nanti tujuh jalur kataku tadi kan. Ini baru satu malah, hanya satu tadi. Ya, hanya satu sistem kepercayaan. Sistem dari budaya sungai. Tapi tetap harapan kita seberataan mudah-mudahan budaya sungai di kota kita Banjarmasin bahkan Kalimantan Selatan Jijah itu tetap lestari ya kalau khususnya diangkat oleh anak muda di banua kita jua Jijah. Bujur banar. Nah, terima kasih banyak kami ucapkan. Terima kasih banyak Bapak ilmunya. Sudah berkenan membagikan ilmunya kepada kami sabarataan hari ini, Pak. Mudahan pian sehat tarus, kawa membimbing kami tarus. Amin. Insya Allah lah, insya Allah. Nah, bubuhan kula-kula Habar Banua sabarataan, sakalinya sudah di panghujung banar kami mangawani bubuhan pian di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan kada ingat saksiakan tarus Habar Banua satiap hari Minggu jam 5 sore di TVRI Kalimantan Selatan. Nah, akhir kata ulun Aziza pamit. Ulun jua Lani Wardana pamit, Bapak Humedi juga pamit. Ya. Sampai jumpa. Ya, jangan supan. Jangan supan. Jangan supan. Lawan doa ulun lah. Mudahan orang Banjar tuh kita berataan nih baiman, bailmu, bauntung, batuah. Amin. Amin, amin, amin. Jangan supan babahasa Banjar.